Dobra. To tak. Jesteśmy w najbardziej śmierdzącym, opuszczonym szpitalu w tej części Europy. I naprawdę jest potworny, niewyobrażalny smród. A poza tym to jest na dzisiaj nasz plan B, C, D, E, F, G. Bo nie wypaliła nam eksploracja pałacyku. A tu dostaliśmy cynk, że latają żule z nożami, więc w ogóle... Coraz trudniej o urbex. Na serio. Coraz trudniej. Ale tu wali. Dobra, to my będziemy próbowali się dostać do prosektorium ogólnie. No. Dobra, to tam chyba nikogo nie będzie, nie? Była przynajmniej, to możemy zobaczyć, czy jeszcze jest. Nie ma. Aha, no okej. Dobrze. Bartek, złapiesz mnie? O, tu ja mam ten plecak. Nie ja. Jestem wolna. Nie, Vanessa. O. A nie wiem. Tam się zachciał srać. Smród po prostu tu panuje naprawdę. Jeszcze, znaczy spotkałam się z tym, żeby gdzieś na przykład byli bezdomni na obiekcie, bo takie rzeczy się dzieją, ale żeby aż tak waliło, to kiedy zjeść. No. No właśnie, tylko że tutaj... Tak. Bartek, teraz ty masz gaz, nie? Przy sobie. A, wiecie, że ten gaz. Inferno. Powiem wam, że tutaj nawet poprawne te sentencje, no. Tak. Się rozleciało, dobra. Nie wiem, że w takich kamerkach jeszcze latarki nie ma. No właśnie. To już by w ogóle bateria. Tutaj trochę tak ten smród zelżał, może po prostu tutaj oni taki jejku, ten balkon. Ja idę na Titanica jeszcze. Idę na Titanica jeszcze. Tylko niestety o.
imprezkę. Taka ciekawa instalacja artystyczna. To wszystko. A jest strasznie szkoda budynku oczywiście. Tam coś jest, czy w kółko to samo? Wykonstruowane. Aha. No, najważniejsze, że nie ma ludzi tutaj, w tym miejscu akurat. Tu już totalnie nic. To trzeba powiedzieć, że tam co byliśmy tydzień temu, to jeszcze był apartament po prostu. Jaki apartament? Ten opuszczony szpital, co byliśmy tydzień temu. Tam było. No wiesz co, też w nie najlepszym stanie, ale no kurczę, bez przesady, nie aż tak. O, takie drzwi donikąd, do Narni. Fajne. Takie średnio stabilne się wszystko tutaj wydaje, jakby to miało runąć za chwilę na głowę. Bo, no i może, ale jednak patrzcie na to wzornictwo, nie? To zupełnie inna jakość niż teraz. Bo to jest ta nowa podłoga, nie? To jest Ta cała lamperia, tak, tam co to tam było odprysnęło. wcześniej. No ale faktycznie, jeszcze nie wiem jak stąd wyjdę. Generalnie, ale kiedyś muszę, bo tu też mało co jest właściwie. Boże, a czemu tu jest takie coś? Dlaczego to jest takie? W jakim celu? A, te koce wszędzie. Tu oczywiście zjarane. Tu naprawdę tak mocno średnio. No i ten smród cały czas. Wszędzie, no niestety. No. Wszędzie odchody i po prostu jakieś, nie wiem. No odchody w łazience. Zarazki. No, wszędzie jest łazienka teraz. Syp. Tak, idziemy. Czy tu coś jeszcze z tego w ogóle będzie? O, kuklok. A jak to jest? Jakaś sala 215, w której nic nie ma. A tu? Tu się wali to. Tak, Ja to nie wchodzę. ja też myślę, że to jest średnio odpowiedzialne. Tak. Wow. Znaczy, bardzo by mi to pasowało. Jest pełno jakichś takich zakamarków, mi to salę... No to... Tak, ja z chęcią bym tam weszła, bo po prostu dowiedziałabym się wtedy, co tam jest. No to co? Dobra, tu są chyba kwatery sypialne, panowie, także... Dobra, idziemy zeskoczyć. Tu jest ten dziedziniec, gdzie byliśmy na początku. Kiedy zabić, kiedy zjeść. No to jest część tego budynku, właśnie druga została wyremontowana. Ała. Głupia jestem. Bardzo.
No, natomiast jak widać ta część straszy coraz bardziej i według mnie to nie ma szans tutaj na jakąkolwiek rewitalizację tego obiektu. Szkoda. Pamięta wiele i dużo przeszedł. I nie jednego z nas jeszcze pewnie przeżyje, ale już w coraz gorszym stanie. Tak. Także... Tak, idę zrobić zdjęcia z zewnątrz, a wy pamiętajcie, żeby śledzić mnie na Facebooku. Na pewno opiszę historię tego miejsca, żeby wbijać na Instagrama. I kończę, bo się zabiję w końcu dzisiaj. Jesteśmy generalnie w prosektorium i w sumie oprócz sterty śmieci to nic tutaj totalnie nie ma. Chyba nic nie ma, albo ja jeszcze po prostu dostatecznie daleko nie wyszłam, bo próbuję tu właśnie dla Tam widzów są te ocenić. zaptórki. Tak, czyli spoko. W zeszłym tygodniu też coś takiego widziałam i powiem wam, tam gdzie byliśmy, nie podaję lokalizacji, które wszyscy wiedzą, bo się z choinki nie urwali, ale było też coś takiego, tylko w tamtym miejscu to było kamienne, a tutaj jest nieistniejące. Najacze, o jakie oldschoolowe, kurczę, Steve Harris w takich grał i w ogóle. Tak. No, jakby nie są to sanitarne warunki do przechowywania ciał. Piec, dobra, okej, to... Dobra. Dobrze. A tu mamy pozostałości, tak, po piecu krematoryjnym. No, czyli jednak coś się tu zachowało, w przeciwieństwie w sumie do budynku całego szpitala. W budynku szpitalnym coś przybyło. Tak, przybyło lokatorów na dziko generalnie w budynku szpitala. Muralek, stół. Dobra, to ja już uciekam od pajęczyn. Wystarczy. Ostatnie spojrzenie jeszcze na wszystko. Tu chłodnie, tam piece i stół do sekcji. Tak to wygląda.